Syin akkin, ad d-siwleɣ i yiwet n tmeṭṭut, c'est une amie intime n Monsieur Rabia Boualem, ad fell-as yeɛfu yerḥem. C'est une ancienne combattante de la cause amazigh. Tagi d Madame Hadjira Oubachir. Di tazwara, tanemmirt ɣef leɛraḍa i d-tɛerḍem dagi. Ay tikkelt tamezwarut di taddart-agi icebḥen imelḥen. Ayen yesferḥen mgal ayen nniḍen d akken Buɛlam ur yebɛid ara, ata dagi kan gar-aneɣ. Iḍelli kan i bdiɣ ttaruɣ, acku ameckiḍ yemmut win ɛzizen fell-aneɣ. Ad naru fell-as, mi ur nettaru ara axaṭer nebɣa ad naru. Nettaru axaṭer d ul-nneɣ, d taswin-nneɣ yezzan i yettarun. Dɣa iḍelli bdiɣ mazal à l'état de brouillon, rriɣ-d yiwen n usefru yura ɣef, c'est sûr, ur xeddmeɣ ara akken t-ixdem Buɛlam, acku yesɛa un style weḥd-s, yesɛa aḥussu-ines weḥd-s. Yiwen n usefru kan umi yeqqar, tura ur t-id-ɣreɣ, Idɣaɣen n tnekra, netta yura-t di tefsut taberkant ɣef arrac-nneɣ. Lqaɛa tessa d idɣaɣen, annaɣ a Rebbi amek akka? D iẓran yeswan idammen, swan ddheb d lfeṭṭa, d idammen n yad yilmeẓyen yekksen afrag i tnekra, tanekra n imellulen tuzzel d idim am tala. Yeɣli-d ugeffur n rrṣaṣ, asigna iɣumm tamurt. Tugdi, tuggad ilmeẓyen, tuggad tanekra n tefsut, tuggad tezwaɣ deg idɣaɣen. Ad d-iffeɣ deg-sen ṣṣut. Ur neṭṭel ara irgazen, d tizemrin ara neẓẓu. Ur neṭṭel ara irgazen, d tizemrin ara neẓẓu. Ur ineqq ḥedd amezruy, aḥriq-is am, abrid-is am usaru. Di yal aẓekka yeɣzen, tilelli ad tettsuɣu. D kra kan deg yifyar, quelques vers. Maca il y a pas une chaise à cause du vent. Maca bɣiɣ kan ad mmeslayeɣ ɣef Buɛlam. Buɛlam d yiwen ssneɣ di 2024, asmi nurar asmi yeffeɣ usaru n Si Muḥend U Mḥend, i s-nniɣ i ẓriɣ n Wat Buɛlam Rabia, nnig d amedyaz ameqqran, tamedyazt-is, nniɣ-t-id deg yiwen lkaɣeḍ yuriɣ s tefransist, tamedyazt-is ttwaliɣ-tt gar tamedyazt n Baudelaire, Verlaine, Victor Hugo. Lameɛna xas nenna-d akkagi, s teqbaylit i teččur d sser, acku yettaru-d s trumit, yettaru-d s teqbaylit, mačči menwala yezmer ad yaru di snat n tutlayin, wa ad nḥuss s wayen i yettaru amzun akken yeḍra yid-neɣ. Buɛlam d win ixedmen taklut, d amedyaz, d amyaru, d win ixedmen les dialogues deg tsura, mačči, xas akken nniɣ, tamusni-s tɛedda tilas, tamusni-s tɛedda, tewweḍ ar tmura, acku nekk ẓriɣ yesɛa irfiqen-is ama di Fransa, ama di Lispagne, d-ittarran i tamedyazt-is di teqbaylit ar tefransist neɣ ar tkatalanit, lkatalan. Buɛlam, lameɛna akken yebɣu yili, netta yeẓẓa am tzemmurt, iẓuran-is ẓẓan dagi, di tmurt-is, acḥal d abrid, mačči d abrid, mačči d sin, ma yettmeslay, ur yezmir ad yettu At Ziki. Ar ɣur-s, am akken nniɣ, s kra n wayen, tamussni-ines tameqqrant, idles-ines ameqqran, yugem-it-id deg wakal n tmurt-is, dɣa tettuɣal-d aṭas deg wawal tzemmurt deg isefra-ines, anida yeqqar: Wid d wazul, a tazemmurt deg Nicel, iẓuran-im deg wakal, ddaw yidɣaɣen tuzzel, d taɛessast mgal uccen, deg yiḍ mi ara d-issiwel, azul, a tazemmurt-iw, yelli seg yiseɣ d laṣel. A tin werǧin ur nkennu, zdat weɛdaw akken llan, a tin wwiɣ d asefru, yil ifer-inem d azal, a tin ibedden deg waḍu, deg udrar neɣ deg iɣeẓran. Ay azamul n tlelli, a taftilt ddaw yitran. Wagi d asefru n Buɛlam i d-rriɣ ɣer teqbaylit. Mačči d yiwen ara d-nini ɣef Buɛlam, nekk mi yi-d-yewweḍ lexbar ad d-aseɣ ɣer dagi, yewweḍ-iyi-d wazal ad d-aseɣ ɣer dagi, lliɣ ur swejdeɣ ara iman-iw, acku mecki bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, ḥemmleɣ ad tt-aruɣ akken ilaq, wa ad tt-id-fkeɣ leqder i wid i yi-d-isellen, leqder i wid ad d-yawḍen ar dagi, ad d-yasen, ilaq win ad d-yasen ad isel i wayen yelhan. Surfet-iyi imi ur d-heggaɣ ara iman-iw, ur ilaq ara l'improvisation, maca ur bniɣ ara fell-as, ur sɛiɣ ara akud, lweqt, wakken ad aruɣ akken bɣiɣ, akken ḥusseɣ, nnig wayen ḥusseɣ ass-agi. D acu awen-d-iniɣ, nnig, ur ẓriɣ acu ad iniɣ ɣef Buɛlam, werǧin ad t-ttuɣ. Walaɣ tlata tikwal uqbel ad ɣ-yeǧǧ. Mmektaɣ-d yakk la modestie-ines, l'humilité, ur tt-tettafeḍ ara ar medden. Dda Lmulud, ur d-yudir ḥedd nnig-s, yuder-d wiyaḍ. Lameɛna gar imedyazen-agi n tsuta-nneɣ, d Buɛlam Rabia i d-ibder. Acku Buɛlam aṭas, des centaines et des centaines de poèmes di yelqeḍ, yecna-ten u yefka-ten i wiyiḍ, yefka-ten i wid yuran idlisen mebla ma udren-d isem-is. Maca win yesɛan ccan, yuder-d isem-is, wagi yesɛan ccan d Dda Lmulud At Mɛemmer i t-id-yudren deg udlis-is Poèmes kabyles anciens. Diɣenni ad bedreɣ, nekk deg wasmi meẓẓiyeɣ ḥemmleɣ tarbaɛt Yugurten, tarbaɛt-nni icennun Yugurten. Deg wasmi meẓẓiyeɣ kkreɣ kan ḥemmleɣ tarbaɛt-nni, ar ɣur-i tufrar-d. Ulameɛna ur ẓriɣ ara belli d Buɛlam, imir ur t-ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara belli d netta i sen-ittarun isefra ɣef wayagi. Voilà, ur ẓriɣ acu ad rnuɣ, mačči d yiwet, ass nniḍen, ass nniḍen ad wen-d-iniɣ akk ayen ẓriɣ, ayen walaɣ, ayen ddreɣ. Tajmilt a Buɛlam, tanemmirt i wayen i ɣ-d-teǧǧiḍ, tanemmirt imi tɛeddaḍ di ddunit-agi, Tanemmirt i wid k-iḥemmlen aṭas, lɣaci t-iḥemmlen. Twalam ahat di Facebook, d imdanen yesɛan azal, d imdanen s lqima-nsen, rran-as tajmilt, ẓran azal-is, ẓran d acu i d-yewwi i tmurt-is, mačči kan i tmurt n Leqbayel, yal tama n tmurt-agi, yezzuzer deg-s tamusni-s, yezzuzer deg-s tamedyazt-is, u yerna ad t-id-awdeɣ avec humilité, ur yettzuxxu, ur ihedder, ma d-yeḍs, ma yezmumeg, ad k-id-ittṣeṣ mebla ma yeḍsa. Acku même timucuha d-iḥekku tid n zik, ad wen-d-iḥekku taqsiṭ ad teḍsem s lmeɛna-s, taqsiṭ-nni, lameɛna en même temps ad ken-id-isseḍs. U netta ad yeqqim, acku deg uqerruy-is yessenni, yettsenni tamedyazt, yettsenni timusniwin, voilà. D ayagi waqila kan awen-d-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt, akemmel yelhan di tfaska-agi, ɣer ad uɣaleɣ yiwwas ma nedder. Qqimet di talwit.